Ila pa baka sa ako, Joy. Ako tong nagmahal sa una sa imo. Gibaliwala ra nimo. Karon di ba halata kaayo nga wapo na kayo ko. Sobra na gud kay ko sa kalami. Nang wa na kay mabuhat kay gisayangan man nimo. Ang time sa una nga gihatag na ko si mga tanan. Pero karon nga wapo na kayo ko. Nya lami na jud kayo pud kay ko sa tanan-tanan. Wa na jud kay mabuhat sa pag imo kong kukuron karon dayon. Di na ko mabalik si mga kay sure, mahatag na ko akong kalami o kagwapo pero salain na di na sa mga unang tahan na lang tika kay isayangan man imong akong kalami o kagwapo. Mag-3 pataas magbunagit preschool 3 plus mag-3 pataas magbunagit preschool 3 plus Joy. Manang manasib kay mahimo gi Joy kay ugis di dawat ug imo nang ginkong gikaya sa una nga di bagay ko itsuraan karon nga lupig pay artista nako. Iba data sa akong naon Joy nga grabe na kay ko kagwapo mo nang daghay magukod sa ko Joy pero naghulat ra ko sa time nga kaya na ako nga igugma pa ko sa usa ka babae. Lisod kayo sa nga nako ako kagwapo sa usa ka babae. Giliampingan akong kalami. Wa gid Joy mahimo gi mga baygid sa ko kay grabe gid ko kalami gid Joy. Kay ako mo'y pinakagwapo na diri sa among barangay. Bisag sa tibok diri sa Esperanza ug sa Bayugan, Sibagat, Butuan. Ilado gid ko sa akong kagwapo kalami. Manang daghi nagukod sa ko Joy. Kung kabalo pa lang gid ka Joy, among balay di mahimutang. Baga kay gid chicks gid mamisita oras gabi inaagid sila gid sa ka pero Joy. Manang Joy wa na ko sila gid wala na ko sila Joy dalan ko nilag mga cake mga unsa ba dira pero wa na ko sila gid Joy kay mangita gid ko sa kababay nga kanang gwapa pud kanang di pud para sa imong Joy kay marami kag naon gid pug unggoy mo nang makapahinaway gid na pud ko nimo karon kay siyempre lami na gid kay pud ko munang di lagi mapugan gid akong kalamay pud gwapo lay sigutan lupit jakitsan katisoy na ako mo sa view para ko Martin makatubang Justin Bieber manang Joy makatawa ko Joy kay tawa ko Joy kay siyempre lami na kay ko mangisi ko ambot lang kung mangisi ko Joy kay lami na gid kay ko